Je ne souffrais plus d'être abandonnée. J'étais en colère d'avoir été trop gentille pour qu'on me méprise. Après la rupture, je n'ai pas pleuré tout de suite. J'étais en colère. Une colère étrange, silencieuse, persistante, celle qui vous empêche de dormir. J'ai commencé à tout revoir. Les fois où je changeais mes horaires pour lui. Les soirs où j'avais faim. Mais je souriais pour ne pas alourdir l'ambiance. Les moments où je me disais, il n'aime juste pas comme moi. Et une vérité m'a frappé violemment. Droit, il comprenait très bien ce que je ressentais. Il s'en fichait. J'étais en colère contre mon propre silence. En France, je me suis tue au travail. Je me suis tue face au mépris discret. Je me suis tue en amour. Je croyais que se taire, c'était être mature. Non, se taire, c'est apprendre aux autres qu'ils peuvent tout se permettre. Un soir, seule dans ma petite chambre, j'ai éclaté de rire. Un rire amer. Parce que j'ai compris que je vivais comme une ombre. Une ombre qui étudie. Une ombre qui travaille. Une ombre qui aime plus qu'elle n'est aimée. Je me suis demandé, s'il me voyait autrement, oserait-il me traiter ainsi? Et j'ai compris une vérité dure. Droit, quand on est étrangère, pauvre, toujours conciliante, on est souvent relégué au second plan. Pas tout le monde est mauvais. Mais beaucoup choisissent la facilité. Si vous l'acceptez. Alors j'ai commencé à parler. À dire non. À poser des limites. À me respecter. Cette colère ne m'a pas rendu dure. Elle m'a rendu lucide. Ce soir-là, j'ai écrit une phrase simple. Brutale. Droit, je ne suis pas venue si loin pour être méprisée. Et à cet instant précis, j'ai su que si je restais en France, droit, je ne survivrais plus, je vivrais autrement.